Við erum hérna að vinna með hæfileikamótun HSÍ og Bláa lónsins og það sem við erum að gera það að við erum með 2006 árgangi, 14 ára krakka á þessu ári þar sem við erum að kynna þau fyrir fyrstu landsliðsverkefnunum. Það hafa verið 45 strákar og 45 stelpur og við erum raun og verið að sýna þeim hvernig landsliðin er að vinna í hérna, verkefnum helgar og láta þau æfa tvisvar á dag sem er svolítið nýtt fyrir þeim.